Mating vagaif, seo sgoil ar gan a chlas yn diw seo maddi. A mi cenioch gan lara go tar caraidean gymas agus a chlas seo faddi. Siwyd gaws y shed an the hyd yn draste. Ni se gyddoch lenne fydd ertlis yn nobod ag yn draste, gys yn gian mi clar ag yesa. Seo uafasach chanelid idir a chwaint nach. Bí a ddíoch mar a bhás a sean sgoil, dainach go traumarum, sin gur sanna jaach mi. Gur sanna ha chod darf caraidean lorg. Gers ma ha? Cha sin iad a bhí bríad aharachach sa gnáhíide agus bachad go bhfuil si bh níise go macéineach as na difrútan a hasdácha ga öfrachach agus féidir si bh níise miliárich in go bh chud fallaf. Hi Mari, fel ti'n caraidean? Ha, Fel ych instruments yn bi? chanel, a cha mi gyd I fiach I. Sy'n ti'n caraidean ha? Hael yr sioch iawn rod arif. Sy'n ma. Upper spores, ha maris on fi math yn sgoil sy'n gweith na hel. Ho ha, a cha yn sgoil corsig dwi'n gydioch. A sy'n ma, ac y tosach fy ismynioch eich caraidean. Sy'n a charo mi eitr toliche. Ach, chwla mi yn ceòl ut, agus a siw sy'ch o corwm. Lorg mi ceòl, agus lorg mi caraidean, a chan sy'n a. Fel ffysach et je illa lorg mi Amy. Mi hen. Mi chod toliche sy'n ffain sy'n. O sy'n chi'n gen fi? Ha?